Ni ma'n Machynlleth wedi dod draw I weld beth ddylech chi fel hyn, sef y pafiliwn newydd yma sy'n y Goedwig. Mae'n lle arbennig o dda, a yn syth bin wedi penderfynu yma angen I gael fath weithgarwch yma, felly ni'n edrych ar y 4 ar hugen, a'r 5 ar hugen o fis Awst, I gobeithio cael nifer o performer cerddorol draw yma. Ni'n gydweithio gyda'r pafiliwn yn hyn o beth I greu penwythnos braf o gerddoriaeth werin o a cerddoriaeth traddodiadol Cymraeg, wrth gwrs. Pan Cymru fydd yn ffilmio, naturiol, a fe fydd mwy o wybodaeth ar gael hefyd ar www.woodlandpavilion.org. Felly newch yn siŵr I fynd draw fyna I gael y mynd. Os chi'n eisiau cymryd rhan, cysylltu gyda ni ar Twitter Pan Cymru neu trwy'r wefan. Ac fi'n credu bod yn gyfle arbennig I gael rhywbeth wir werth o gerddoriaeth ar gamera ac ar ffilm I ddogfennu'r hyn sy'n ymlaen yng nghefn Gwlad Cymru eleni. Diolch yn fawr.